3, 2, 1. 3, 2, 1. Manuel, do is einer. Ach du Scheiße. Ich hab e Messer. Hast du aa e Messer? Ja, na, ich hab keins mehr. Ja, en Staa uff em geworfen. Verschwinde, Fremder. Oh, lol, der schießt mit Pfeile. Ich hätt e Steinklinge. Manuel, der schießt mit Pfeile schon. Oh, oh. Geh zum Nahkampf über. Mann, du! Ja, ich seh dich sterben. Ja, hau ab. Ah, und damit Servus, Christi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Green Hell. Mit dem lieben Mandu. Du bist aa so e Fall Guys. Servus, Christi. Oh lol, ich bin fast down. Dreckschwein. Wo is er denn? Ich jag en grad. Bin jetzt so gut wie tot. Kann ma nimmer so viel erlauben. Manuel, solang er weg is, is alles gut. Ah, Kim! Wie schaut's aus? Stirb halt! Wenn's net geht, dann lass en lieber. Hab en! Nice! Ohne Kass! Obsidianklinge. Alter Vater! Stammesbogen. Du bist ein Gerät, Manuel. Ich muss jetzt noch schnell schauen, dass ich irgendwie überleb. Oh oh. Was denn? Mandu? Ja? Ich weiß ja, du hältst nix von Kannibalismus. Na, das is mer net. Aber ich hätt da Menschenfleisch. Na, das is kee gute Idee. Ich muss mich jetzt einmal waschen, weil ich schau aus wie e Sau. Ich hätt da noch Menschenfleisch, wenn's wär. Na, lieber net. Aua, Bienen. Manuel, ja, ich bin tot. What are you doing? Ich bin tot. Obsidianklinge. Wo bist du? Ah, direkt am Lager. Bin net weit fort. An dem Lager jetzt? Ja. Das, wo wir grad aufgebaut haben, da? Nein, ich bin am alten Lager wieder. Ja, mir müssen so e Schlafunterkunft bauen. Ja, ich komm dann wieder mal zu dir. Da is nix. Müssen wir uns da mal ein wenig einnisten. Ah ja, leider mei Klinge verloren. Fix, das is scheiße. Haus. Kleiner Unterstand. Blätter, Hüttenunterstand. Hüttenunterstand. Stock, langer Stock, Seil, Palmblatt. Liegt von mir noch was umeinander? Keine Ahnung. Ich hab mich da grad net so, wie soll ich sagen, befasst. Bei mir dann dabei so Wildsauen umeinander. Es is übrigens schön, dass du so fleißig bist. Warum? Und du so ein Gestell aufbaust für unser, was soll ich sagen? Für unseren Unterstand. Ja. Und baust ihn nicht fertig. Ja, hab ich net kennt, ich bin tot. Ja, ja, aber das Feuer is ausgegangen. Shit. Seriously? Wie baut man dann wieder Axt? I need to rest. I need to rest. I need to rest. 45, 28. Wo waren die Waffen? Oh. Komm doch net weiter. Wo han denn mir hingegangen? Stock und Feder. Steinhacke? Steinaxt. Stock und Stein. Ich hab nur kleiner Stock. Mandu! Hast du einen Stock? Bist du überhaupt da bei mir? Manuel, ich bin beim alten Lager, ich muss wieder zurücklaufen. Ah, bist du halt noch net da? Ha, jetzt mein ich, hau ich oft. Über 45,21. Ja. Oh Gott, do ham Bienchen. Zeros. Oh nein, ich bin widder beim alten Lager. Geh, leck mich doch alles am Arsch. Warum? Kannst Kompass net lesen? Na. 45 West. Das passt. Ich brauch nur noch südlicher Breitengrad 25. Herstellen, Steinaxt. Oder 45, 25, hast du gesagt. 45, 25, ja. Was hab ich denn jetzt für en Baum angeschlagen? Ja, do. Süd. Also ich muss in die Richtung. Baumfeld! Aber wie kommen wir da am besten hin? Warum hab ich da jetzt kee lange Stöcke net gekriegt? Egal. 45, 27. Mando? Ja. Ich glaub, ich muss mal schlafen. Ja, mach das. Mando müde, Mando high high. Geh wieder auf den Baumstamm uff, du. Findest her oder hast du Probleme? Ich komm. Bin bei 45, 28, ich hab nimmer weit. Nimm noch ein paar Materials mit. Es sind noch drei Felder. Also, es ist schon noch ein Stück, gell? 45, 27. I have to wake up. Mando! Ja? Ich hab Fieber. Bin beim alten Lager. Mando! Da rennt einfach Echsen umeinander, Alter. Ja. Mando! Ja? Ich hab immer noch Fieber. Warum hast du Fieber? Ich weiß nicht. Weil du den Stammesvater getötet hast. Vielleicht geht mir ein bissel was an. Ich hab ein Feuerbrett. Kohlenhydrate, Kohlenhydrate, Kohlenhydrate. Doch eigentlich was Gutes. Wurm! Ich hab en Wurm! Bandwurm oder was? Anscheinend. Deswegen hab ich auch Fieber. 45, 24. Was ist denn da? Muss Baum. Ah, ich hab eine Inschrift gefunden, die gefällt mir nicht. Das gefällt mir ganz und gar nicht. Nein, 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 nein. Baumfeld! Ein paar Stöcke mitnehmen. Ei, wenn's finster ist, sehst du nix. Das ist das Problem. Disgusting! Ja, einen toten Papagei. Ja, einen toten Papagei gefunden. Und ja, einen toten Tukan gefunden. Oh, so viel Fleisch. Nice. Nice. Disgusting! Manuel, so viel Fleisch. Da ist der Manuel, da ist der Manuel! Hallo! Disgusting. Da liegt übrigens dei Zeig überall. Da. Wo? Irgendwo. Irgendwo da. Ja, da. Ah, das Bidon ist noch da, das ist wichtig. Genauso wie Nüsse, erst mal was wieder aufsammeln. Lilien, Kräuter, oh, ist das schön. Larve, Kräuter. Oh, mein Messer, mein Messer ist da! So einen langen Stock. Ich bin grad am alles aufsammeln, das dauert jetzt ein bisschen. Ich brauch lange Stöcke. Einen großen Baum hauen. Ich helf dir, Mando. Mando muss Mando helfen. Das ist ein Riesenbaum. Oh! So, Seil. Da brauchen wir nur noch Palmblätter. Mando, ja? Kannst du Feuer machen? Ich hab ein geistiges Problem. Ja, kann ich. Ich werde sterben. Warum? Weiß ich nicht. Hast du irgendwas mit Fett? Ja. Da, geh her. Da neben dem Baum liegt eine Nuss. Okay. Das kannt mer schon mal helfen. Herstellen. Wennst noch was brauchst, sagst du's, ich hab noch genug. In der Zwischenzeit mach ich noch schnell Feuer. Ja, unbedingt. Ich hab geistige Schwierigkeiten. Oh nein, ich hab nix Brennbares. Hast du was Brennbares? Nein. Ja, Feuerbrett. Das bringt mir nix. Ich brauch ein trockenes Blatt oder. Okay. Getötet durch Infektion. Shit. Jetzt kann ich auch den Weg wieder laufen. Die was Gröberes erwischt. Ich find aber leider auch kein getrocknetes Blatt, das ich jetzt Feuer machen kann. Ja, du musst eine Palm umhauen. Ja, ich hab grad nicht einmal was zum Umhauen. Ich brauch noch einen Stein. I need to rest. Ah, I need to rest. Ja, da freu ich mich aber. Oh, da war eine Klapperschlang. Manuel, du hast noch ein trockenes Blatt gehabt. Nice, danke. Auch. Sei. Ja, du hast noch ein totes, trockenes Blatt gehabt. Zumindest ist bei Ein totes Blatt. Trockenes. Ein totes Blatt. Zumindest ist bei deinem Inventar-Drop dabei gewesen. Hoffentlich fangt jetzt nicht gleich das Regnen an, sonst rast ich aus. Ich hab nicht mehr, jetzt nur noch einen Baum fällen. Ich hab nicht mehr Energie, dass ich. Alter! Fick dich doch. Ich würd ein wenig schlafen. Ich bin selber schon infektiös. Was? Jetzt regent's. Ja, dann brauch ich gar kein Feuer nicht machen. Ja, leck mich doch am Arsch. Hast du Fieber? Nein, ich bin durstig. Gott, wo bin ich? 47, 28. Halt dei Fotzen und trink. Disgusting. Ugh. Warum nicht? So, mein Du, ich bin auf dem Weg. Wunderbar. Brauch einen Stein. Die Bienen, die verfluchten Blödsakrament. Die werden ausgerottet. Ausgeräuchert. Ich brauch einen Stein und ich find keinen. Ich hab nur gehabt. Ja, einen großen Stein, der bringt mir nix, ich brauch einen kleinen. Jetzt legen halt. Was, du kannst den auch zerlegen. Sammeln. Ja, genau. Okay, nice. Jetzt renn ich wieder durch die scheiß Bienen durch. Ich bin so stark dumm. Ich bin so brunzbieseldumm. Okay. Mein Du! Ja. Bin da. Alter. Ich doch einfach nur nicht sterben. So, ich hau jetzt gleich noch einen großen Baum. Wo ist denn mein Zeug? Oh, da. Ums Eck. Ja, das dauert jetzt ein bisschen, bis das ich alles aufgenommen hab. So, bei mir hat dauert. So. Brauchen wir noch lange Stöcke. Oh, sag einmal, wie viel liegt denn da noch? Langer Stock. Langer Stock. So. Brauchen noch ein paar von den langen Stöcken. Ich hätt gern meine Obsidianklinge wieder. Ist da? Ja? Ist sie da? Die Obsidianklinge? Ja. Das is schlecht. Ich bau das Ding da fertig und du machst den Unterschlupf. Dass ma mal speichern können, dass ma nimmer so weit laufen müssen. Auf jeden Fall. Gut, dann mach ich dabei en Unterstand da fertig. Brauch e Dach. Machen ma wieder Bananendach. Ja, Bananenblätter haben ma da grad genug, hab ich gesehen. Oh Gott. Die sortieren das so wütamisch ei. Das is der Hammer, der Hammer. So. Komm, ei, dickeren Zeig da. Da her, da her. Oh, das is so e Stress, das Spiel. Irgendeine Infektion. Ach, nicht du auch schon wieder. Ja, ich weiß aber nicht, woher und warum und wie, was und. Okay, es is fertig. Ich mach jetzt gleich Feuer. Auf dass es ewig brennt. Ja, zu wenig Energie. Ja, fuck you! Dass jetzt nicht aggressiv werden. Ja. Du hast aber jetzt schon Dach gebaut. Ja, das is fertig. Gut. Nicht, dass ma jetzt e Feuer haben und is wieder für den Arsch. Na. So, Feuer is da. Perfekt. Jetzt leg jetzt gleich en Tukan und den anderen Vogel und dann mach ich erst einmal sauber Mampi Mampi. Druck einmal da oben um Speichern. Tukanfleisch. Ja. Oh, is das schön. Du kriegst den Ara oder den Tukan, je nachdem, was du magst. Das is mir egal. Nimm dir, was du brauchst. Ja. Palmblatt. Geistige Gesundheit plus 2, was fehlt jetzt mir da noch? Hab ich da was gegen? Das mal essen, das da essen. Ich seh grad rein gar nix. Fette is noch so ein Problem, ja. Ich seh nix. Ja, sehr wenig. Was brauchst du da? Palmen? Ja. Okay. Ein Stück. Achso, die hat man nicht. Scheiße. So, fertig. Holy moly. Geh mal her. Warum? Da. Ah. Oh. 10 Energie. Ich geh mal wieder ein wenig auf Essenssuche. Gut, ich leg mich jetzt schlafen und dann war's das für heut wieder. Wir werden dann beim nächsten Mal vielleicht unser Lager ein bissel erweitern und mal ein bissel schauen, dass wir Licht schaffen um unser Lager und so weiter und so fort. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Tschüssikowski. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci, ciao. Dieser Stress.